านนะคะเพื่อจะได้มีการปรับพลังงานให้สูงขึ้นตามไปด้วย So we just started the recording, and I was saying that names and things taught to people on Earth that are in the atmosphere of the planet tend to limit people to staying here. Very difficult for people to wake up. So we need to get into a higher vibration. ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกนี้นะคะมันมีข้อจำกัดในเรื่องของพลังงานเราควรจะต้องมีการปรับเพื่อแล้วก็เปลี่ยนพลังงานเพื่อจะทำให้โลกนี้ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ I like the pyramid behind your head. บอกว่าชอบรูปพีระมิดด้านหลังนะคะ Yeah, it's good. I like the way you're situated right under the point. It's good energy focus. The เหมือน work กับ is ว่า about มันอยู่ด้านหลังเป็นจุดรวมพลังงาน the work is about going onward and upward this way. Not sideways, backwards, or this way. This way. คืองานที่เราทำเหมือนที่เขาบอกนะคะมันจะมีการหมุนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อกลับไปสู่ต้นกำเนิด It's funny because the people that I work with one on one like this are very familiar to me. ก็บอกว่ารู้สึกก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเวลาที่เราทำกันตัวต่อตัวแบบนี้รู้สึกว่าคุ้นเคยหรือมันรู้จักกันมาก่อน You are very familiar to me. แล้วก็รู้สึกว่าพี่ปรวัตรนี่ก็รู้สึกว่าสกอตได้รู้จักและคุ้นเคยมาก่อนเลยนะคะ From somewhere, someplace beyond Earth before this life. อาจจะบางที่สักที่หนึ่งโลกไหนหรือดาวไหนสักที่หนึ่งก่อนชีวิตนี้นะคะ I wish that I could simply express to people on Earth what I had to go through in an entire lifetime to begin to do this work. ถ้าเป็นไปได้จริงๆแล้วสกอตอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้เลยนะคะได้เข้าใจว่าสกอตต้องผ่านอะไรมาบ้างต้องมีประสบการณ์อะไรมาบ้างก่อนที่จะมาเริ่มต้นทำงานนี้ได้ The people that I connect you to outside of Earth's negatively impacted atmosphere is a connection that is made through the first sound that is permanent. คือคนที่สกอตจะพาให้พี่ปรวัตรได้ไปรู้จักเนี่ยนะคะเพื่อได้มาทำงานในวันนี้นะคะก็คือเป็นการทำงานเพื่อ connect เชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวเป็นเสียงแรก When you connect to the omnipresent first power, first sound that is out in space and up through the dimensions, it becomes your master teacher. It is not an individual, and it begins to notice you. เวลาที่พี่ได้มีการเชื่อมต่อนะคะกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในบรรยากาศเมื่อพลังงานนี้มีการเชื่อมต่อกับพี่แล้วก็จะกลายมาเป็นอาจารย์ของพี่เองเพื่อให้พี่กลับไปสู่เบื้องบนนะคะ Of course, it's always supported all of us, but it begins to be consciously aware of you as you become consciously aware of it. แน่นอนเลยว่าพลังงานของฮิวเนี่ยก็คือเป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วนะคะแต่พอพี่ได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวพลังงานนี้ก็จะรู้จักพี่แล้วก็จะเข้ามาช่วยพี่ในการสอน This is because it is the one power that supports and sustains all life. You as an Atma, the spherical being hovering above your head, above that pyramid, is the real you, and it's made of the same energy as the omnipresent power. เพราะพลังงานนี้เป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่คอยซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งนะคะแล้วก็เป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตตัวของเราเองด้วยเพราะเราเองก็คือเป็นแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของเราและเป็นพลังงานเดียวกับของพระผู้สร้างทุกประการ For many years, I guided people on Earth in private journeys that were never put on the internet and never put online. หลายปีมาแล้วนะคะที่สกอตได้มีการพาคนออกเจอร์นี่เป็นกลุ่มนะคะแล้วก็มีเป็นเดี่ยวด้วยนะคะแต่ว่าไม่เคยเอาออกมาให้สื่อได้เห็น This is all changing now. ตอนนี้ทุกอย่างมีการเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว There are a few privileged people that are going on these one-on-one secondary implant removal journeys, which is what this is, correct, Pari? yes มีเพียงคนพิเศษนะคะเพียงไม่กี่คนนะคะที่ได้รับสิทธิพิเศษในการออกเจอร์นี่แบบหนึ่งตัวต่อตัวแบบนี้นะคะ Secondary implants and what they are and where they are is not known to people on Earth, no matter what they claim.
secondary implant นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือเป็นยังไงนะคะเป็นสิ่งที่คนชาวโลกไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่ว่าใครจะบอกว่าเขารู้จักตัวนี้ดีนะคะ I can remove secondary and primary implants, and I have at least once or twice, but I choose not to do this. สกอตเองนะคะเขาสามารถจะ remove implant ได้ทั้ง secondary implant แล้วก็ primary implant นะคะแต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่ทำ Because I would rather my friends from off-world who are highly trained, have never been born on Earth, and don't have subconscious minds to do this work outside of Earth's atmosphere. ก็มั่นใจและสบายใจมากกว่านะคะที่จะให้เพื่อนจากต่างดาวต่างมิติที่ไม่มีเรื่องของพลังงานโลกหรือจิตใต้สำนึกนะคะมารบกวนในขณะที่ทำงานเวลาที่เราทำงานกันอยู่ที่บรรยากาศโลกนอกโลก People on Earth that are using my work in order to make money off of it, or to claim they can remove them, let's just say the hue will teach them better. สำหรับคนบนโลกนะคะที่เคลมว่าสามารถจะเอางานของสกอตไปทำแล้วบอกคนว่าสามารถที่จะ remove implant ได้นะคะสกอตบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของฮิลในการทำหน้าที่สอนคนเหล่านี้เอง I do not have to do anything about any of this or contact anyone. It's going to be taken care of by the hue itself. สกอตเองไม่จำเป็นต้องติดต่อหรือไปบอกใครว่าควรหรือไม่ควรทำอะไรแบบนี้นะคะให้เป็นหน้าที่ของฮิลในการจัดการทำเรื่องนี้ For me to do this work and guide people outside of Earth's atmosphere, there's a certain amount of training and off-world experience I had to have with these people for the last 60 years in order to be prepared to begin this journey of disclosure for this planet. ในการทำงานตรงนี้แล้วก็ในการพาคนออกเจอร์นี่นะคะแล้วก็มาช่วยในการคนเอา implant ออกเนี่ยสกอตเองเนี่ยต้องได้รับการฝึกมีประสบการณ์บนโลกนะคะและขณะเดียวกันก็ต้องมีประสบการณ์ในมิติเรื่องของประสบการณ์นอกโลกมาเป็นเวลา60 กว่าปีนะคะเพื่อมาทำหน้าที่ในการที่จะ disclose โลกของเรานะคะในเวลานี้ And I consider it a privilege to guide people in this way. ซึ่งสกอตเองก็ได้รับเหมือนกับเป็นสิทธิพิเศษที่ได้มานำให้ทุกคนได้มีการพาทุกคนกลับไปสู่ต้นกำเนิดด้วย So for a few people on Earth, they are getting these one-on-one journeys done for them because they had the courage to be here now. สำหรับคนบนโลกนะคะมีเพียงไม่กี่คนนะคะที่ได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้นะคะที่ได้ออกมาเอา implant remove ออก1 ต่อ 1เนี่ยนะคะซึ่งเรากำลังทำกันอยู่ในตอนนี้ You start to become a co-creator with source energy in your own life, so you're contributing to this change for the world you hope to experience. ซึ่งพี่เองก็คือการต้องการมาเป็นผู้ร่วมสร้างนะคะและหลังจากที่มีการทำตรงนี้ก็คือต้องการจะเป็นผู้ร่วมสร้างที่ดีนะคะเพื่อในการเปลี่ยนในชีวิตนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกแล้วก็จักรวาลต่อๆไป When you imagine someone you respect and love, you're grateful they are in your life, can be a person, place, or thing. But it needs to be genuine in that it makes you smile inside when you first imagine whatever that is. ให้พี่จินตนาการถึงคนบุคคลสิ่งของสถานที่หรือสิ่งอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่นึกถึงและพี่ยิ้มได้นะคะ There are friends from out of town or off-world that help you, that work with you starting now to keep your subconscious implants and primary implant turned off so you can make real experiential gain. มีเพื่อนต่างดาวหรือเพื่อนนอกโลกของเราเนี่ยนะคะจะเข้ามาช่วยพี่ในการremove implant ครั้งนี้นะคะซึ่งจะทำให้พี่ได้มีประสบการณ์ในการจดจำตัวเองได้จริงๆเกิดขึ้น So I will introduce you to a man and a woman, not from Earth, that are human, slightly bigger eyes than people on Earth, very, very experienced, very capable. ก็จะแนะนำให้พี่ได้รู้จักกับคู่สามีภรรยานะคะซึ่งเขาไม่ได้มาจากโลกใบนี้ตาเขาโตกว่าคนบนโลกทั่วไปนะคะแล้ว And it is they who do the implant removal, not me. แล้วเขาทั้งคู่เป็นคนที่ remove implant ให้พี่ไม่ใช่สกอต Can you imagine what it would be like if I promised to remove secondary implants from 7 billion people?
ลองจินตนาการดูนะคะว่าสกอตจะเป็นยังไงถ้าสกอตสัญญาว่าจะ remove implant ให้กับคน 7,000 ล้านคนบนโลก Where would I have the time in 10 lifetimes to do that? ไม่รู้ว่าเกิดมาอีก10 ชีวิต10 ชาติเนี่ยนะคะจะทำได้หมดหรือเปล่า The way this works and the way this is changing is simple. ในการทำงานตรงนี้แล้วก็การเปลี่ยนแปลงมันง่ายนะคะที่จะอธิบายให้ฟัง Secondary implants and what they really are, and the primary implant cannot be removed by any being living on planet Earth. ทั้ง secondary implant แล้วก็ primary implant เนี่ยนะคะไม่สามารถจะเอาออกได้จากคนบนโลกไม่ว่าคนใดก็เอาออกไม่ได้ It doesn't matter what people claim, but if you look at the condition of the world, you realize that whatever people are claiming, it's not changing this world very much at all. มันไม่สำคัญนะคะว่าใครจะพูดว่าตัวเองทำได้สามารถเอา implant ออกได้แต่ลองดูโลกสิคะว่าคนบนโลกก็ต่างก็เคลมเรื่องราวต่างๆมามากมายแต่ว่าโลกก็ไม่เคยเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย This work is about providing access to real change for all the people of Earth at some point, but that will be done by billions of other qualified people who are not from Earth. งานนี้นะคะก็คือถูกทำเอาไว้นะคะเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งในการทำงานตรงนี้ในการ remove implant นี้ก็คือจะต้องมีการทำงานของจากต่างดาวต่างมิติซึ่งพวกเขาถูกเทรนมาเป็นพันล้านคนมาอย่างดี A good way perhaps to reflect upon me in your view would be to consider me a type of ambassador for this work to people on Earth. ถ้าจะให้พี่เห็นได้ชัดเจนนะคะอยากให้พี่มองว่าสกอตก็คือเป็น ambassador นะคะที่มาทำหน้าที่เป็นทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งนี้ I wish that I could share with you instantly all that I know and know with certainty that I've experienced out in the grand multidimensional creation. สกอตปรารถนาที่จะแชร์ประสบการณ์ทั้งหมดนะคะที่สกอตได้เรียนรู้มาแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับมิติต่างๆให้พี่ได้รับรู้ What happens during this journey is your IQ, your intelligence will begin to go way up. ในวันนี้นะคะหลังจากที่ได้มีการทำกันระหว่างที่มีการกระทำกันนะ IQ ของพี่เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้น When we get outside of Earth's atmosphere and we're playing in the omnipresent hue that is the black void of space, that looks like a white golden light to you as an Atma when you're out there, things change. เมื่อเราออกจากสนามพลังงานของโลกนะคะไปยังสนามพลังงานไปยังอวกาศที่เราเห็นเป็นความมืดความเวิ้งว้างนะคะซึ่งเป็นพลังงานของพระผู้สร้างทั้งหมดเมื่อพี่อยู่ตรงนั้นแล้วทุกอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง Sharing with you my experiences is a beginning, but what's more important to me and what should be more important to you is you having your own awakening experiences. ที่สกอตพูดมาทั้งหมดก็คือเป็นการเล่าประสบการณ์ของสกอตนะคะแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าที่สำคัญก็คือว่าพี่ควรจะต้องมีประสบการณ์ในการตื่นรู้และจดจำตัวตนของพี่ได้ด้วยตัวเอง To be honest with you, whatever is required as a fee to go on one of these journeys is a token payment. It's not, no one could pay enough money to get what is done permanently for them on these journeys. จริงๆแล้วนะคะอย่างค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายกันในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ถ้าเทียบกันแล้วมันเล็กน้อยมากเล็กน้อยมากๆเลยนะคะถ้าเทียบกับสิ่งที่เราจะได้ปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระตลอดไป It's to encourage people to do their work, to do their part to wake up, and they must do this. แต่สกอตก็ขอให้ทุกคนนะคะต้องช่วยตัวเองในการที่จะให้จดจำตัวเองแล้วก็มีประสบการณ์ตรงเป็นของตัวเอง So you know, for a time, Pari and I will be guiding these secondary implant journeys for people that have signed up for them through next few months, and then I won't do them anymore. อย่างที่พี่และทุกคนหลายๆคนได้ทราบนะคะว่าสกอตกับแพรรี่เนี่ยจะมาไกด์หรือ remove implant ให้ทุกคนเนี่ยในช่วงเวลาที่เหลือประมาณ 2-3 เดือนแล้วเราก็จะไม่ทำแบบนี้เราจะไม่ทำตรงนี้อีก At least not personally. คือเราไม่ได้ทำกันเป็นส่วนตัวแบบนี้ The people I love and trust not from this world can take over to continue to help you have not only implants removed but awaken the higher knowledge you need to begin to recover what you were made to forget. ซึ่งเพื่อนที่สกอตเชื่อใจและไว้ใจได้นะคะซึ่งไม่ได้อยู่บนโลกนี้นะคะเขาจะมาช่วยทำงานให้พี่ได้มีการจดจำตัวตนต่อไปได้
So we will be heading these things into more group journeys where many more people can be greatly benefited, going on far journeys beyond Earth. สิ่งที่เราทำกันนะคะก็คือจากการเอา replan ตรงนี้ session ตรงนี้ของเราจะไปทำไปอยู่ใน group journey นะคะซึ่งทุกคนจะได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะแล้วก็ได้ออกเดินทางซึ่งไปไกลมากๆและมีประสบการณ์ที่มากขึ้นตามไปด้วย We do this to awaken the higher faculties of your creative imagination. This is how you see into the multidimensional nature of what you are and what the universe is. เราทำแบบนี้นะคะก็คือเพื่อขยายความสามารถในการจินตนาการของทุกคนได้นะคะเพื่อให้สามารถจินตนาการและเห็นความจริงของมิติต่างๆได้ The ability to see into the nature of the multidimensional creation is something you once knew well. การเห็นความจริงนะคะของมิติต่างๆซึ่งครั้งหนึ่งเราก็เคยรู้เรื่องนี้แล้วมาอย่างดี But it's been dormant or turned off, or there's been fears put in you to keep you from reaching what you know you should be doing. แต่สิ่งที่เราเคยรู้มานะคะเราถูกปิดเอาไว้ด้วยความกลัวหรือด้วยเหตุอะไรต่างๆก็ตามนะคะทำให้เราไม่มีความสามารถตรงนั้น The secondary implant journey we're going on now begins the process and it cannot be reversed. ตอนนี้การเริ่มเอา Implant ออกนะคะได้มีการเริ่มต้นแล้วนะคะแล้วก็จะไม่กลับมาเกิดอีกครั้งจะไม่กลับมาอีก This is most fortunate ซึ่งเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลย because once you're connected to the Hue and the master teachers and beings I know, they continue this work with you every night when you're out of your body. ก็หลังจากที่พี่ได้มีการเชื่อมต่อกับพี่อยู่กับ Master Being ต่างๆแล้วเนี่ยนะคะพี่เองเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือทุกคืนเลยนะคะเวลาที่พี่ออกเดินทางยามที่พี่หลับ How fast you move through this awakening of your direct knowing capability depends on how you work your contemplations, your exercises, how you use the Hue at least 10 or 15 minutes a day somewhere. การที่พี่จะมีประสบการณ์ช้าหรือเร็วนะคะก็คือขึ้นอยู่กับตัวพี่เองว่าพี่จะมีการเชื่อมต่อทำงานกับคิวยังไงอย่างน้อยถ้าทำวันหนึ่งสัก10 ถึง 15 นาทีนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ดี What you once knew before you were born is not lost, it's not destroyed, but it has been suppressed and it needs to be recovered or awakened. สิ่งที่พี่ลืมไปก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะมันไม่ได้หายไปไหนมันยังอยู่ตรงนั้นเพียงแต่ถูกเก็บเอาไว้ถูกกดเอาไว้ When you imagine something you respect and grateful that it's in your life, like a waterfall or a child's smile or something beautiful or whatever it might be, a doorway is opened through the pineal gland in the center of the human brain. เวลาพี่นึกถึงจินตนาการถึงสิ่งที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือว่าเป็นเด็กๆอะไรก็ตามเมื่อพี่จินตนาการถึงสิ่งที่ดีนั่นคือพี่กำลังเปิด doorway ที่อยู่ที่ pineal gland When your eyes are closed like they are now, it shuts off all perception coming to your being from the outer physical planet Earth. เวลาที่พี่หลับตานะคะก็คือหมายถึงว่าพี่ปิดการเชื่อมต่อการมองเห็นของโลกทางกายภาพของเรา And then your inner vision, the white core of your spherical being hovering above your head near the ceiling where you live, it sees into the nature of the universe. การเห็นสิ่งต่างๆจากภายในที่เราเรียกว่าตาในหรือเห็นจาก core energy ของพี่ก็คือ Atma ที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่ลอยอยู่เหนือเพดานเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่เห็นแล้วก็เห็นไปในมิติต่างๆ The creative imagination is not made up in the human brain. It does not have the ability to imagine anything. การสร้างสรรค์นะคะทุกอย่างก็คือเกิดจากการจินตนาการที่เกิดจากตัวตน core energy ของพี่ When you daydream, and everybody does, it's like you're a master at daydreaming without knowing what it is you're doing. เวลาที่เราฝันกลางวันนะคะเหมือนกับที่ทุกคนทำอยู่แล้วอะเราฝันกันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังฝันกลางวันอยู่ What we're really doing is seeing, not with the physical eyes, even with the eyes open, we're seeing into other realities and other places because as an Atma, you are capable of doing this. ในสิ่งที่เราฝันกลางวันหรือสิ่งที่เราจินตนาการเนี่ยนะคะเราไม่ได้ทำจากสมองของเรานะคะแต่ว่าเห็นจาก Atma ตัวตนที่แท้จริงของเรา It's only secondary implants that keep in place the primary implant, which are terrorizing, torture, death type of programs that are subconscious. So when you come close to knowing who you are, they trigger, and then you go the other direction, away from truth.
ตัว secondary implant ตัวนี้นะคะมันเป็นตัวที่ช่วยหนุน primary implant ให้ทำงานนะคะเวลาพี่ที่จะกำลังจะต้องการจดจำตัวตนตัวเองได้พอพี่ไปใกล้ไปเห็นจุด implant ต่างๆเนี่ยก็ทำให้พี่เกิดความกลัวก็คือถอยห่างออกมาก็ทำให้เราจำอะไรไม่ได้ So we're going to go outside of Earth's negatively impacted atmosphere, out in space in the hue where they cannot be recorded. Nothing negative can be recorded there. ตอนนี้เราจะออกนอกสนามพลังงานโลกนะคะซึ่งในนอกสนามพลังงานของโลกจะไม่มีบันทึกพลังงานลบต่างๆอยู่ในสนามพลังงานนี้เลย In fact, nothing positive can be recorded there either. It is the hue which is beyond and behind both. แม้แต่เรื่องของพลังงานบวกก็ไม่สามารถจะบันทึกในสนามพลังงานของฮิวนะคะเพราะว่าสนามพลังงานของฮิวอยู่เหนือพลังงานทั้งบวกและลบ First half of the word human hidden in plain sight. It is the first sound brought into creation from the upper realities beyond the void to create the lower worlds of time and space. คำว่าฮิวนะคะเป็นคำครึ่งแรกของคำว่าฮิวแมนคือเป็นคำที่ถูกซ่อนเอาไว้เป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นมาเหนือดินแดนความว่างขึ้นไปนะคะ One of the things you're going to find soon is that you had a hand in creating the lower worlds of time and space with many, many, many others. พี่ก็จะได้ค้นพบความจริงในเร็วๆนี้นะคะว่าพี่ก็เป็นหนึ่งใน co-creator นะคะที่ได้ร่วมสร้างทุกสิ่งมาร่วมกับหลายๆ being ร่วมกันมา This was at a time before the lower worlds were put in place so you could go play with bodies in them. ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการสร้าง lower world นะคะก่อนที่จะมีร่างกายก่อนที่เราจะมีประสบการณ์กันอยู่ที่โลกทาง lower world นี้ You are the Atma, the spherical energy being, soul. This is what you really look like, not the body. พี่คือ Atma นะคะหรือว่าพี่คือ soul นะคะไม่ใช่ร่างกายของพี่ It's no wonder that people on earth are so confused. They think they're a body with a soul stuck away somewhere and they don't know where it is. คนบนโลกก็คือจะเข้าใจผิดกันนะคะเข้าใจว่าเรามีร่างกายและมีจิตวิญญาณก็ทำให้เราติดอยู่กับความเข้าใจและความเชื่อตรงนี้ That you are the soul, you are the Atma running a body, not the other way around. พี่คือจิตวิญญาณพี่คือ Atma ที่มาควบคุมร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายควบคุมจิตวิญญาณ It's amazing how masterful people are to run bodies but have no awareness of how they got here or what they're doing. มันน่าประหลาดใจนะคะว่าเราจำกันไม่ได้เลยนะว่าเรามาติดอยู่ในร่างกายนี้ได้ยังไงนะคะ This is all changing for you. ตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงสำหรับพี่แล้ว Understand this, you are co-creating this change. ขอให้เข้าใจนะคะว่าพี่เป็นผู้ที่ร่วมสร้างในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ You have the courage to step forward despite implants ahead of the rest of the planet's people. พี่เองเป็นผู้ร่วมสร้างและเป็นคนที่กล้านะคะที่จะขึ้นมาคือต่อสู้กับ implant นะคะเพื่อจะจดจำตัวเองได้ It's very important that you know this. เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่พี่ควรจะต้องรู้เรื่องนี้ไว้ This means that you as the Atma has always had mastery over negative things, but you've been deliberately manipulated to not believe that anymore. จริงๆแล้วเนี่ยนะคะแอปมาของเราเนี่ยสามารถจะควบคุมจัดการพลังงานลบได้ทุกอย่างเลยนะคะแต่ที่ผ่านมาเราถูกทำให้เชื่อว่าเราไม่มีความสามารถในการควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ This happened before you were born on this earth. เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกใบนี้ The time and care and patience that is done on these guided journeys is far deeper than you realize now. เวลาการดูแลเอาใจใส่นะคะในการทำงานตรงนี้นะคะที่พี่จะได้รับจากเพื่อนต่างๆเนี่ยมันไปลึกมากนะคะเกินกว่าที่พี่จะเข้าใจได้ You don't need to get out of your body. You've been above it the whole time we've been talking. This is telepathic. จริงๆแล้วพี่ไม่ต้องออกจากร่างนะคะแต่ว่าพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่ตลอดเวลาตั้งแต่ที่เราคุยกัน All Atmas are telepathic, meaning they communicate being to being without the mind or emotions in the way. คือแอดมาทั้งหมดเราก็ใช้การสื่อสารทางจิตนะคะก็คือมีการคุยระหว่างจิตกับจิตคุยสื่อสารกันได้ตรงเลย We do this through the pure hue, the first sound that exists behind and in mastery over all negative things. เราสื่อสารผ่านกับสนามพลังงานของฮิวนะคะที่อยู่ในทุกสรรพสิ่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะทุกพลังงานได้เลย Now, imagine yourself floating near the ceiling,
Just daydream it. Everybody knows daydreaming. Just imagine what you look like sitting there in the chair, the pyramid behind you, with your eyes closed. Just take a look down at yourself. ให้พี่จินตนาการนะคะตอนนี้เหมือนกับว่าพี่กำลังลอยอยู่เหนือเพดานของห้องของพี่แล้วมองร่างกายของพี่ที่นั่งลงนะคะเห็นพีระมิดอยู่ที่ด้านหลังศีรษะของพี่ Now, be at 10,000 meters up in the atmosphere, looking down where you live on your city. You know what it looks like. ตอนนี้นะคะก็ให้พี่ลอยขึ้นมาอยู่ที่ระดับที่10,000 เมตรนะคะดูรอบบริเวณของพี่ว่าพี่อยู่สถานที่ที่พี่อยู่เป็นยังไงบ้าง And now you find yourself in a circle of beings standing around in a circle around Ambassador Turelian in space. ตอนนี้นะคะพี่มายืนอยู่ล้อมรอบด้วยบีอิงต่างๆนะคะที่เขาล้อมรอบพวกเราอยู่แล้วก็มีทอร์เรียนยืนอยู่ตรงกลาง You just daydream it. เหมือนพี่กำลังฝันกลางวัน Turelian shows you an 18-foot tall body because it's the body he used to have over 1 billion Earth years ago. ทอร์เรียนปรากฏร่างให้พี่เห็นนะคะว่าสูง18 ฟุตนะคะซึ่งเขามีร่างกายนี้เมื่อประมาณเป็นพันล้านปีมาก่อนหน้านี้แล้ว The Seres are human, but much, much, much taller than people on Earth. เซเรก็เป็นคนนะคะแต่ว่าเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าคนชาวโลกมากเลย He's about 18 feet tall. They were 18 to 25 feet tall. He has long blonde hair to his shoulders and crystal blue eyes, slightly pointed ears like an elf, and a simple white gown with his bare feet, standing there with his 2 thumbs up with a golden sphere of energy around each one. ทอร์เรียนมีความสูงอยู่ที่18 ฟุตนะคะซึ่งเผ่าเซเรจะมีความสูงอยู่ที่18 ถึง 25 ฟุตผมบลอนด์ยาวนะคะประมาณปากดวงตากลมโตเป็นคริสตัลสีน้ำเงินแล้วก็ใส่ชุดกราวยาวกรอมเท้านะคะเท้าเปล่าแล้วก็ยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2 นิ้วและพลังงานสีขาวทองเนี่ยคลุมพวกเราอยู่ทั้งหมด Now you look up and see a beautiful atmosphere of light, structured from a white core, to the layers of teardrops from white to yellow to orange to red to green to blue to lavender to violet with a golden exterior. This is what you're seeing hovering above this form he's showing you. ที่เงยหน้าขึ้นไปมองแอตมาของทอร์เรียนนะคะคือตรงกลางก็จะเป็น core energy ของทอร์เรียนแล้วก็จะเป็นแถบสีนะคะเริ่มจากสีเหลืองสีส้มสีแดงแล้วก็ไล่แถบสีไปเหมือนสีสายรุ้งนะคะแล้วตัวข้างนอกนี่ก็คือเป็นสีทองนะคะทุกอย่างก็คือส่องประกายสว่างสดใสนะคะ Then you realize that you are standing with a body, your body looks to be about 36, perfectly healthy, handsome, trim, flawless, looking at Turelian's body. แล้วพี่ก็หันกลับมาดูร่างกายของพี่เองว่าพี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36 ปีดูหล่อเหลานะคะแล้วสุขภาพแข็งแรงร่างกายก็คือสว่างเป็นพลังงานสว่างสดใสมองที่ทอร์เรียนอยู่ And you look up smiling and realize the sphere you are is hovering above this form made of pure energy that looks like your human body on Earth but flawless. แต่พี่ก็มองขึ้นไปมองดูตัวเองที่เป็นพลังงานก็คือแอตมาเนี่ยนะคะแล้วแอตมาก็มองมาที่ร่างกายของพี่นะคะที่เป็นพลังงานที่สว่างสดใส Pari is standing a little bit of the ways to the left side of the circle. I'm to the right. Master Ramu is in the background towards Earth, and Master Opelum's out and to the right, further out looking in space. พารีอยู่ทางถัดมาจากทอร์เรียนทางฝั่งซ้ายไปไกลๆหน่อยนะคะส่วนสกอตอยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งมาสเตอร์รามูอยู่ทางติดไปทางโลกของเรานะคะแล้วก็มาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่อีกด้านหนึ่ง Etta and Din are not human. They are silica-based Dren creatures from the planet Oceania. They're hovering with their tails glowing up above Turelian's head. เอท่าแอนดินนะคะเขาก็ลอยอยู่นะคะก็คือเป็นเรนนะคะแล้วหางของเขาก็คือจะเป็นส่องประกายเป็นหางใสๆนะคะลอยอยู่เหนือของทอร์เรียนศีรษะของทอร์เรียน You can see what Etta looks like in a perfect illustration in the Emerald Doorway book. พี่ก็สามารถจะไปหาว่าลักษณะของเอท่าลักษณะยังไงได้ในหนังสือ The Emerald Doorway. Etta and his wife Din, who looks like him but more feminine, are master teachers. They aren't even human. ทั้งเอท่าแอนดินเนี่ยนะคะก็คือดินก็ลักษณะแตกต่างนิดนึงเพราะเป็นผู้หญิงนะคะทั้งคู่ก็เป็นมาสเตอร์นะคะ I have been dear friends with Etta and Din for over 100,000 Earth years. สกอตเป็นเพื่อนเอท่ากับดินมานานมากแล้วนะคะเป็นแสนกว่าปีแล้ว
They would die for me if they had to, and I would die for them if I needed to. คือเอต้ากับดินเนี่ยสามารถตายแทนสกอตได้นะคะแล้วสกอตเองก็สามารถตายแทนพวกเขาได้นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้น Which isn't likely to happen because we don't project negative imagination to face that scenario. แต่มันเป็นไปได้ยากเลยนะคะเพราะว่าพวกเราจะไม่ใช้จินตนาการลบทำให้เราไปเจอกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น There are a dozen master teachers that teach at the Hugh Expansion Ray Academy, standing in a larger circle around us. With the Atma, they are hovering above body forms, male and female, from different races. มี Master Being นะคะที่มาจาก Hill Expansion Ray Academy นะคะ12 คนทั้งหญิงและชายยืนอยู่รอบนอกรอบๆพวกเราอยู่นะคะ The most classified people on earth, although they're not telling people this yet, they're starting to through Washington, D.C. in the U.S. They know that 80 different races are coming to our planet, remaining technologically invisible. Classify ของโลกของเราเนี่ยรู้ดีนะคะว่ามีเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนต่างๆประมาณ80เผ่าพันธุ์เนี่ยเข้ามายังโลกของเราแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอยู่ในโลกของเราแต่พวกเขาก็ปิดบังเรื่องเหล่านี้เอาไว้ This is done through much more highly advanced technology than we have on Earth. ซึ่งแต่ว่าของมาสเตอร์ต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะมีเทคโนโลยีที่สูงกว่าชาวโลกของเรามากๆเลย In space, you look at that black area you would see in a Hubble Space Telescope image of the Earth and the blackness around that stars float in. But out here, as the Atma, it appears like a white golden light everywhere. ในอวกาศนะคะพี่อาจจะมองเห็นทุกอย่างนะเหมือนในภาพทางอินเทอร์เน็ตที่เราเห็นกันก็คือเป็นความดำมืดความเวิ้งว้างแต่เมื่อพี่มองด้วยแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพี่ไอ้ความดำเวิ้งว้างนั้นก็คือเต็มไปด้วยพลังงานแสงสีขาวประกายทอง That is how you see it as the Atma, but it also has a sound under your feet, and it sounds like gentle rumbling thunder, no lightning, no explosions, booms, just thunder. นั่นคือสิ่งที่พี่เห็นจากแอตมานะคะแล้วพี่ก็จะได้ยินเสียงรู้สึกว่ามีเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าของพี่มันไม่ได้เป็นเสียงฟ้าผ่าหรือไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวนะคะ This is the universal sound the omnipresent energy makes, supporting the entire physical dimensions. เป็นเสียงของจักรวาลนะคะเป็นเสียงที่ฮิวเนี่ยเขาใช้ในการสร้างสรรค์โลกทางกายภาพ And the next major division up, people call the astral plane, higher dimension. The sound universally there is like the wave of an ocean gently crashing on a beach. พอขึ้นไปอีกมิติหนึ่งนะคะก็คือที่เป็น astral plane นะคะที่นั่นเสียงที่เขาใช้สร้างโลกนี้ขึ้นมาก็เป็นเสียงของคลื่นกระทบฝั่งนะคะ This light and this sound can only be seen and heard by the Atma, not by physical eyes and ears. เสียงและสีที่เราได้เห็นได้ยินนะคะต้องใช้แอตมาเท่านั้นในการฟังและเห็นนะคะเพราะว่าตาทางโลกทางกายภาพของเราไม่สามารถจะสัมผัสได้ You're going to notice that a fairly tall, about 6 feet tall man and woman appear standing just to the left and right in front of you. Beautiful physical forms, very handsome, very beautiful. About 36, long hair to their shoulders, slightly bigger eyes than humans on Earth, smiling at you. ตอนนี้พี่จะเห็นว่ามีคู่สามีภรรยานะคะจู่ๆก็มาอยู่ด้านข้างพี่นะคะทั้งหญิงและชายสูงประมาณ6 ฟุตนะคะทั้งคู่ดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกนะคะและผมยาวประบ่าแล้วก็ยิ้มให้พี่ Now, this is Shantial and Tonaltial. นี่คือชอนเทียลกับโทโนเทียล They are members of the Galactic Alliance, which is, of course, a huge organization of spacefaring world systems, but they're also master teachers. พวกเขาก็คือเป็นสมาชิกอยู่ในพันธมิตรกาแล็กติกนะคะแล้วก็เป็นพันธมิตรที่มีเขาเรียกอะไรคะมีเป็นเผ่าพันธุ์เป็นสมาชิกที่อยู่ในองค์กรที่ใหญ่มากเลยนะคะและทั้งคู่ก็เป็นมาสเตอร์เหมือนกัน They look to be about 36, but they're 250 to 350 years old between them. พวกเขาดูมีอายุประมาณ36 ปีนะคะแต่อายุของพวกเขาที่แท้จริงอยู่ที่ประมาณ250ถึง350 ปี They have human, Say-Rays DNA in them, just like we do, but they have 4-stranded DNA. They're not from Earth. พวกเขาก็เป็นคนเหมือนพวกเรานะคะแล้วก็มี DNA จากเซเรนะคะแต่พวกเขามี DNA 4 สายไม่เหมือนกับคนบนโลก They point behind you and you look up and you see the Atma, the spherical being you are, hovering above your head. In other words,
The body you're showing us that looks perfect about 36 is made of energy, and it's looking up at itself. เขาชี้ไปที่ด้านหลังของแอดมาตัวตนของพี่นะคะที่เป็นสนามพลังงานเนี่ยนะคะที่ทำให้คือพี่มีร่างกายที่ดูอายุเหมือน36 ปีนะคะแต่เขาชี้ไปที่แอดมานะคะร่างกายของพี่แล้วก็พี่โอเคค่ะ When you look at it, there's a white central core. It's just like the image on the front cover of the Emerald Doorway book. ที่พอพี่มองไปเนี่ยนะคะมันเหมือนจะเป็นเหมือนภาพที่เหมือนกับหน้าปกของหนังสือ The Emerald Doorway นะคะ It is, as far as I know, the only book or on anything on earth that actually shows people what they look like as a soul. คือตัวตนที่แท้จริงของพี่เนี่ยนะคะก็คือลักษณะเดียวกับหนังสือบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway เลยซึ่งคนบนโลกน้อยคนที่จะเข้าใจว่าจิตวิญญาณที่แท้จริงเป็นยังไงลักษณะเป็นแบบไหน It has structure. มีโครงสร้าง There's a white core like a sphere, like a sun. มีตรงไว้คอเนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นดวงอาทิตย์ A little further out is a layer of teardrop-shaped self-luminous lights, their individual higher faculties of being. พอขยับออกมาแต่ละจุดก็จะเป็นหยดน้ำนะคะที่มันมีแสงในตัวเองนะคะนั่นคือเป็นความสามารถต่างๆ And that is a yellow layer. Then there's an orange layer further out. Then there is a red layer, and then there's a green layer, then blue, then lavender, then violet, then this outer layer of a golden halo around it. That is what you really look like. ก็คือตัวตนที่แท้จริงของพี่เนี่ยนะคะพอหลังจากที่ตรงดวงอาทิตย์ที่เป็นใจกลางของเราก็จะเป็นแถบสีเหลืองสีส้มสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีครามสีม่วงนะคะแล้วก็ถัดมาก็คือเป็นสีทองที่ล้อมรอบพี่อยู่นั่นคือตัวตนของพี่ This can only be awakened outside of Earth's atmosphere with these particular people because they are highly trained in order to do this work. พี่รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้นะคะก็ต่อเมื่อพี่ออกมาอยู่นอกบรรยากาศโลกและอยู่กับพวกเขาต่างๆพวกเพื่อนต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะพวกเขาถูกฝึกมาเพื่อช่วยพวกเราให้จำได้ They do not use money. It is illegal on their worlds. พวกเขาไม่ได้ใช้เงินนะคะมันผิดกฎหมายนะในการใช้เงินในเมืองเขา They cannot be manipulated or controlled by anybody on Earth for any reason. และพวกเขาก็ไม่มีคนบนโลกคนไหนที่จะไปควบคุมหรือทำการสั่งการอะไรพวกเขาได้ They do what they do voluntarily because it gives them great joy to help people get free of subconscious terrorizing programs. สิ่งที่พวกเขาดูและมาช่วยพวกเราก็คือทำด้วยความสมัครใจนะคะพวกเขาจะดีใจมากที่จะปลดปล่อยคนบนโลกเนี่ยให้ปลดปล่อยออกมาจากการจดจำอะไรไม่ได้จากความเจ็บปวดทรมาน These implants we call secondary implants are not put in people on Earth in this life. They're put in that energy field that surrounds the Atma before you're compelled to live in a body on Earth with all memory shut off. ตัว secondary implant เนี่ยนะคะที่ถูกฝังเอาไว้ที่สนามพลังงานของพี่ก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นมาก่อนที่พี่จะเกิดบนโลกฉะนั้นความทรงจำต่างๆของพี่ก่อนหน้าบนโลกใบนี้ก็เลยถูกปิดเอาไว้ More accurately, it means that they are suppressed subconsciously by artificially created terrorizing death and torture experiences in holographic programs that are implanted in a field of energy that surrounds the Atma, not in it. ความจำความสามารถต่างๆเดิมๆของพี่ที่ถูกปิดเอาไว้เนี่ยนะคะก็คือถูกเก็บเอาไว้จากการใช้เทคโนโลยีผิดทางนะคะแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยไปฝังไว้ที่สนามพลังงานรอบนอกแอตมาของพี่ Implants of anything of a negative nature cannot be implanted in the Atma itself, but in an energy field, electromagnetic field, zero-point or toroidal energy that surrounds the Atma. ไอ้ตัว implant ไม่สามารถที่จะฝังไปในตัวตนที่แท้จริงของพวกเราได้นะคะแต่จะถูกฝังเอาไว้ที่สนามพลังงานรอบๆหรือที่เราเรียกว่า toroidal field นะคะหรือว่า zero point energy ต่างๆเหล่านี้จะถูกฝังไว้ตรงนี้ If you look in Google online what the electromagnetic or toroidal field is, it is around the Earth. It's like a big electromagnetic field that comes out of the North Pole, surrounds the Earth, and comes in the South Pole.
ถ้าหากว่าพี่เซิร์ชของทาง Google ดูนะคะดูว่าelectromagnetic field ของสนามพลังงานของโลกเป็นยังไงนะคะก็เป็นพลังงานที่ส่งมายังทางขั้วเหนือแล้วก็ส่งกระจายออกไปทั้งสองข้างแล้วกลับมาทางขั้วใต้แล้วก็ส่งกระจายหมุนวนอย่างนี้ไปเรื่อยYou have an identical looking field around you as the Atma. It looks just like the one that surrounds the Earth, only it's around the spherical being you are. ๆซึ่งสนามพลังงานนี้นะคะของตัวตนของพี่เองก็มีสนามพลังงานเดียวกันแบบนี้เลยแล้วก็รวมถึงร่างกายของพี่ทางโลกด้วย On Earth, where your body is in the trance state called sleep with the eyes closed, the same field exists out the top of your head, surrounds the body, not close to the body like an aura, in a wide field and comes in through the bottom chakra. ทางร่างกายของพี่ที่อยู่บนโลกที่พี่กำลังนั่งอยู่นะคะสนามพลังงานแบบเดียวกันนะคะก็คือส่งมาจากขั้วเหนือแล้วก็ออกไปขยายกว้างนะคะกว้างกว่าสนามพลังงานของออร่าที่คนบนโลกรู้จักกันแล้วสนามพลังงานนี้ก็ถูกส่งกลับมาที่จักระที่1ขึ้นไป This is where these terrible implant misuse of science by tyrants off-world is placed. นี่คือเป็นจุดที่ Implant นะคะที่ถูกสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ของไทยแลนด์เป็นผู้สร้างมาและใช้กับคนทั่วไป When you look at yourself and you're doing your physical body's eyes that's out in space, which is not a physical body, it's energy, it looks like you. So you can look objectively at yourself, the real you hovering there. ตอนนี้นะคะก็คือพี่มีที่เป็นร่างกายทางพลังงานพี่รู้ว่าตอนนี้คือเป็นร่างกายทางพลังงานแล้วก็คือพี่มองไปที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของพี่รู้ว่านี่คือตัวตนนี่คือตัวพี่ There are 3 secondary implants containing torture, death, and terror that say will eat you if you try to remember who you are, but these are not your own experiences, they're artificial. มี Implant อยู่3จุดนะคะซึ่งมันถูกฝังไปด้วยโปรแกรมของการฆ่าตายความทรมานความโหดเหี้ยมทารุณโหดร้ายนะคะแล้วมันก็จะมีโปรแกรมที่คอยบอกว่าจะกินพี่อีกครั้งหนึ่งถ้าพี่จะกลับไปจำตัวตนของพี่เอง When you look at this field of energy, this toroidal field, this electromagnetic field, this 0-point energy field that surrounds the Atma, you can see a triangle of objects in a triangle that's from the left to the right and up above your head, up above the top of the spherical part of the Atma, rather. You can see this glowing objects in those 3 places. พี่มองไปที่สนามพลังงานของพี่หรือว่า toroidal field หรือ zero point energy นะคะที่รอบๆแอตมาไม่ใช่ในแอตมานะคะพี่จะเห็นเป็นจุด3จุดนะคะอยู่ด้านข้างพี่ทั้ง2ข้างแล้วก็ด้านบนที่เหนือศีรษะขึ้นไปแต่ว่าหมายถึงว่าเหนือทางแอตมาขึ้นไปนะคะมันจะมีจุด3จุดที่แสงสว่างส่องอยู่ตรงนั้น Out in the middle of the left field, this is outside the outer circumference of you as the Atma, is an object that looks like a golden bell, beautiful, with fancy lettering on it. But it looks very pretty. It's not something you'd want to get rid of. ไปทางสนามพลังงานทางตรงกลางของสนามพลังงานฝั่งซ้ายของพี่นะคะพี่จะเห็นเหมือนกับเป็นระฆังสีทองซึ่งมันสวยมากถ้าพี่เห็นแล้วพี่ไม่อยากจะกำจัดทิ้ง Now, Shantiel and Tonaltiel, this man and this woman, and the Atmas hovering above these forms they're showing you, are moving up to where this is. They're standing opposite each other, and they're reaching in with their right hand, her with their left hand, rather, his with his right, and they're lifting this bell out of your energy field, smoothing it over so it's just the electromagnetic field now, the hue, and then they're looking at it. ชอนทิวกับโทนเนอร์ Mhm. ชอนทิวกับโทนเนอร์ทิวเนี่ยลอยไปที่สนามพลังงานไอตัวที่มีตัวระฆังสีทองตรงนี้อยู่นะคะทั้งคู่ลอยขึ้นไปแล้วก็หันหน้าเข้าหากันแล้วใช้มือขวานะหยิบตัวระฆังสีทองเนี้ยออกจากสนามพลังงานของพี่นะคะขณะเดียวกันก็ใช้มือของเขามือซ้ายเนี่ยปิดสนามไอรูที่เอาระฆังออกเนี่ยเอามือนะกลบไปด้วยพลังงานเติมพลังงานฮิวลงไปนะคะแล้วก็ลอยออกมาอยู่นอกสนามพลังงานของพี่ We don't waste time looking at the negative junk that's in there because it isn't yours. It's meant to scare you from waking up. เราไม่ต้องไปเสียเวลาว่าดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นมีขยะอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ It means that when it's triggered or turned on, it draws or you give energy from your imagination misdirected into negative fear to keep this thing running on your nervous system on Earth.
หมายความว่าถ้าเกิดว่าไอตัว implant ตัวนี้มันเปิดทำงานนะคะแล้วก็มีพี่ใช้จินตนาการที่เป็นทางลบเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้มันมีผลกับร่างกายทางระบบประสาทและกล้ามเนื้อของพี่ในร่างกายทางกายภาพ The same object is in the electromagnetic field surrounding your body where you're sitting. ตัวนี้นะคะก็มีสนามพลังงานเดียวกับร่างกายของพี่ที่นั่งบนโลกก็มีจุดตรงนี้เหมือนกัน They're connected. มันเชื่อมต่อกันทั้งสองจุดนะคะ You don't want these to remain there. พี่ไม่ต้องการให้ไอตัวรับคำตรงนี้จะอยู่ตรงนั้นต่อไป When they play across the nervous system, this is subconscious. They'll misdirect you to turn away from that which would free you and to stay stuck on earth. เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะคะเมื่อมันเปิดทำงานแล้วมันจะมีผลกับกล้ามเนื้อของพี่พอมันมีผลกับกล้ามเนื้อทำให้พี่เนี่ยไม่ทำอะไรไม่สามารถจะจดจำตัวเองได้ There's a difference here. You are now consciously aware of it, and it has been removed from your energy field. Shantiol is spinning it in his hand, and she touches it, and it disintegrates into the white golden light of the hue around us. แต่ตอนนี้พี่คือเรียกว่าเรารู้แล้วนะคะว่ามีจุดตรงนี้อยู่นะคะแล้วเรากำลังเอาตัวนี้ออกไปชอนทิลเขาหมุนในตัวระฆังตรงนี้นะคะให้ลอยเหมือนหมุนไปแล้วก็มันค่อยๆแล้วก็ใช้มือยังจับสัมผัสมันแล้วมันก็จะค่อยๆอันตรธานหายไปกับสนามพลังงานของทิล To the right side of that huge electromagnetic field that surrounds the sphere you are is another object about a third of the way out there. อีกอันหนึ่งอยู่ทางฝั่งขวาของสนามพลังงานของพี่นะคะประมาณเข้าเป็น3/4ในส่วนของพลังงานของพี่ It looks like a temple of some kind made of gold and jewels, not something like a step pyramid, but it's not something you'd want to get rid of. มันลักษณะเหมือนเป็นพีระมิดที่เป็นขั้นบันไดนะคะที่เป็นทางที่เป็นเหมือนอัญมณีซึ่งพี่เห็นแล้วพี่ก็ไม่อยากจะกำจัดทิ้ง Because it looks beautiful, even though you weren't aware of it before right now. It contains negative destruction and death and intimidation, all artificial. So Shantiol and Tonaltiol are reaching in and lifting it out of your energy field. เพราะว่ามันสวยพี่เห็นแล้วพี่ก็ไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไปนะคะซึ่งมันก็บรรจุไปด้วยเรื่องราวของความทารุณโหดร้ายความป่าเถื่อนนะคะและชอนทิลโทนูทิลเขาก็ยกไอเนี่ยเอารูปวัตถุตรงเนี้ยออกไปจากสนามพลังงานของพี่ And they hold it between their 4 sets of hands, about 1.5 feet across, large. พวกเขาก็ You don't want this there. คือพวกเขาออกจากสนามพลังงานของพี่เพราะว่าไอ้ตัวคล้ายๆพีระมิดตัวนี้มันก็เป็นวัตถุที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เนี่ยนะคะมันก็ลอยอยู่เหนือมือของทั้งชอนทิลโทนูทิลคือพี่ก็ไม่ควรจะเอาอันนี้เก็บไว้ตรงนี้ This is a secondary implant. อันนี้คือ secondary implant It was put there before you were born without your awareness or permission. มันถูกฝังไว้ตรงนี้เอาไว้ก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกนะคะโดยที่พี่ก็ไม่ได้ยินยอมหรือพี่ก็ไม่ได้รู้เลย We don't waste time looking in it because it's a bunch of junk that isn't yours anyway. เราจะไม่เสียเวลาไปมองในนั้นนะคะว่ามีอะไรบ้าง So it doesn't affect your decision making from now on. Your IQ will go up, your intelligence will go up. They're going to spin it in a circle, and you see this temple going up and then disintegrating one level at a time till it gets to the top, and then it vanishes. เพราะว่าไอ้ตัวตรงนี้วัตถุตรงนี้นะคะมันถูกเอาออกไปแล้วต่อไปนี้พี่ก็จะมี IQ สูงขึ้นนะคะแล้วเอาทั้งคู่นะคะก็คือเอาไอ้ตัววัตถุตรงเนี้ยคือออกไปนอกสนามพลังงานของพี่นะคะแล้วก็ทำให้มันหมุนแล้วมันก็ค่อยอันตรธานหายไป The area where it was is smoothed over, so it's a pure electromagnetic field. And now, when you look out into the universe, even when you're walking around on Earth, you will see and know things that you only guessed at before. ในจุดที่วัตถุตรงนี้เคยอยู่นะคะก็คือจะถูกเติมไปด้วยพลังงานของคิวนะคะเป็นพลังงานที่ทำให้มันสมูทมันราบเรียบเนี่ยนะคะแล้วเวลาที่พี่จะมองออกไปนอกจักรวาลหรือเห็นความจริงต่างๆพี่ก็จะเห็นความจริงได้รวมถึงร่างกายของพี่ทางโลกด้วย This is because when you look out of the white core of your being now into the omnipresent you running through all the dimensions, there's nothing in the way. เพราะว่าจากนี้ไปนะคะเวลาที่พี่มองจักรวาลต่างๆออกไปเนี่ยนะคะพี่จะเห็นความจริงเพราะไม่มีอะไรเป็นตัวขวางกั้นการมองเห็นของพี่แล้ว There's one more secondary implant. This is not primary implant. We'll get into that.
The secondary implant, the third one, is above your head, and it looks very much like the pyramid you are sitting in front of. It is not, you don't want that pyramid there. You want one that's clear, that has a fountain inside it. อีกอันหนึ่งนะคะก็คืออยู่ทางด้านเหนือศีรษะของพี่ไปนะคะอันนี้ก็คือเป็นอันพีระมิดเหมือนที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับมีน้ำพุอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ That pyramid contains torture and death and the same kind of nonsense to affect your nervous system, so when you try to wake up, fear makes you go another direction. คือไอตัวพีระมิดตัวนี้เนี่ยนะคะ implant ตัวนี้เนี่ยมันก็คือเต็มไปด้วยเรื่องราวของความโหดร้ายความรุนแรงความป่าเถื่อนทำความกลัวนะคะ When Chantal and Tony all levitate up to where that is, up in the top of your electromagnetic field, they simply breathe on it and it disintegrates. ซันเทียวกับโทโนเทียวเขาก็คือลอยไปในจุดที่พีระมิดตัวนี้ที่ลอยอยู่เหนือสนามพลังงานที่เหนือศีรษะของพี่นะคะพอเขาลอยไปเหมือนกับว่าพวกเขาหายใจรดมันนะและไอตัวพีระมิดตัวนี้ก็คืออันตรธานหายไป And then they start dancing and jumping up and down like kids because it's very uplifting for them to move this stuff out of their way. แล้วพวกเขาก็เริ่มเต้นเหมือนเด็กๆเลยนะคะเพราะพวกเขารู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่สามารถเอาช่วยพี่เอาตรงนี้ออกไปได้ Now, these three secondary implants hold in place what's called the primary implant, which cannot be removed on Earth. It is hovering above the pole of your electromagnetic field, and there's one hovering below the south pole. But now you will have mastery over it. ไอตัว primary implant ตัว secondary implant ทั้ง3ตัวนะคะมันเป็นตัวที่ยึดให้ตัว primary implant ทำงานนะคะซึ่งไอตัว primary implant ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนอยู่ทางขั้วเหนือและขั้วใต้ของพี่นะคะแต่ว่าไม่สามารถจะออกได้บนโลกนี้ The primary implant contains real experience you actually had that was not fun, that was used to put you on Earth with no memory. That now is known to you. So when it comes up and you feel fear of the present or future, you can decide to simply take the energy away from it. ตัว primary implant ตัวนี้นะคะจะเป็นประสบการณ์ตรงจริงๆของพี่ที่พี่ได้ผ่านมานะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีการเอา implant 3ตัวนี้ออกไปแล้วต่อไปเวลาพี่รู้แล้วว่ามา implant ตัวนี้มันเป็นตัวกระตุ้นพี่เมื่อพี่เจอกับพลังงานลบหรือความกลัวต่างๆพี่สามารถที่จะรู้วิธีการในการเลี่ยงมันนะคะไม่ไปโฟกัสเรื่องของพลังงานลบได้ In other words, it was always getting energy to run your nervous system without your permission, without you knowing it. มันก็เหมือนกับว่าเวลาที่เรามีความกลัวอะไรต่างๆเหล่านี้เราไปให้พลังงานเราเติมพลังงานใส่ให้ primary implant ทำให้มีผลกับเส้นประสาทของพี่โดยที่พี่ไม่รู้ตัวเลย Now you know about it. You may not know what's in this primary implant, but when it turns on, you can choose to shut it down by putting your focus of imagination on something uplifting and constructive, even on a butterfly or a bird. ตอนนี้พี่รู้แล้วนะคะว่าตรงนี้มันทำงานยังไงนะคะต่อไปพอมันมีเรื่องเหตุการณ์ของพลังงานลบหรือความกลัวอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยพี่สามารถที่จะเลี่ยงไปเลยนะคะว่าจะไปคิดถึงสิ่งไหนนึกถึงนกหรือว่าผีเสื้อก็ได้นะคะ In this way, the you itself that you're connected to now through these wonderful beings is omnipresent out in space. It begins to be your teacher, and it begins to take you on a journey back home. ตอนนี้นะคะฮิวที่เป็นการเชื่อมต่อกับมาสเตอร์อิงต่างๆที่ทำงานกับพี่เนี่ยนะคะก็จะมาเป็นอาจารย์ของพี่และจะพาพี่เนี่ยกลับไปยังต้นกำเนิดกลับบ้าน Begins to take you on a journey back home every night when you're out of your body, while the body becomes more easy to run, while things become less effortful. หลังจากนี้ไปทุกคืนเนี่ยนะคะพี่ก็จะมีการเดินทางกลับบ้านทุกคืนนะคะแล้วก็ประสบการณ์บนทางโลกของพี่รู้สึกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆแก้ปัญหาได้ง่ายๆเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้น This is not about running away in fear from the planet Earth. It's about gaining mastery over the multidimensional creation so that this kind of thing can never be done to you again. ที่เราทำกันอยู่นะคะไม่ใช่แค่เอาชนะของความกลัวของทางโลกนะคะแต่ว่าคือการเอาความสามารถของการรู้เรื่องราวของมิติต่างๆเนี่ยนะคะหลากหลายมิติเนี่ยนั่นแหละค่ะก็คือจะเป็นประสบการณ์ของพี่ซึ่งไม่สามารถเรียนรู้ได้จากทางโลก Now let's look and see where this energy is coming from through Turelian and these master teachers and Eta and Din
and the 12 master teachers in a circle that teach at the U Expansionary Academy. Let's take a look at where it comes from. ตอนนี้เรามาดูพลังงานนะคะที่ทอร์เรียนที่จะส่งมาให้เราแล้วก็มีเอธาดินแล้วก็มาสเตอร์ทั้ง12คนจาก Hill Expansion Ray Academy มาดูว่าพลังงานนั้นถูกส่งมาจากที่ไหน When you look up, you can see a shaft of white golden light coming down through Turelian's white core, down through the top of his head, out his hands. Remember the gold light around his hands with his thumbs up? And it's extending a sphere of energy around all of us. พี่เงยไปมองด้านบนนะคะพี่จะเห็นแสงสีขาวประกายทองส่งตรงมายังที่ Core Energy ของทอร์เรียนส่งตรงมาที่ศีรษะของทอร์เรียนแล้วก็ส่งไปที่นิ้วโป้งทั้งสองของทอร์เรียนเป็นแสงสีขาวประกายทองและเป็นแสงที่ส่องกระจายออกไปทั่วคลุมพวกเราไว้ทุกคน Nothing of any negative nature, no bad extraterrestrials or technology on any plane they're not even aware we're out here. ไม่มีพลังงานลบหรือเทคโนโลยีไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นของต่างดาวต่างมิติที่เขาจะมีวิวัฒนาการสูงแค่ไหนเขาไม่สามารถจะจับพลังงานว่ามีพวกเราอยู่ตรงนี้กันได้เลย Now I'm going to send out the hue all the way up through the planes to connect to the ocean of sound and light. It's going to come down through the Hue Expansion Ray Academy, through Satnam's realm above the void, and all the way down through Turelian. It's coming through me as well. And then it's going into Earth's atmosphere. And into สกอตเดี๋ยวสกอตจะส่งฮิวออกไปนะคะเพื่อเพื่อส่งตรงไปยังซาวดันไลท์นะคะไปถึงซอสจะส่งกลับมาที่ Hill Expansion Ray Academy มาถึงดินแดนของซัดนามนะคะแล้วก็ส่งกลับมายังทอร์เรียนแล้วก็ส่งมาที่สกอตแล้วก็จะส่งตรงมายังโลกแล้วก็ถึงพี่ที่ร่างกายของพี่ I will begin to make these connections now. This energy moves down into Earth's atmosphere, down through the top of the roof where you live, through the spherical being you are hovering near the ceiling, through the toroidal field around your physical body, and out to 3 pyramids stationed on Earth. 2 in the bottom of Earth's deepest oceans. They're quite large, they're golden-sided with quartz caps, and there is a fountain of Satnam in each one. There's one inside-out, hollowed-out interior in a mountain in the Himalayas. พลังงานนี้ส่งตรงนะคะผ่านบรรยากาศโลกมาก็คือผ่านตรงมาอย่างแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่แล้วก็ส่งตรงไปที่สนามพลังงานรอบๆตัวพี่แล้วก็ส่งออกไปยังพีระมิด3 อันที่อยู่ในโลกของเรา2 อันที่อยู่ในส่วนที่ลึกสุดของมหาสมุทรอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ที่ภูเขาหิมาลัยพีระมิดทั้ง3 อันนี้นะคะก็เป็นพีระมิดที่เป็นทองคำลักษณะเป็นทองคำแล้วตรงยอดของพีระมิดก็คือเป็นควอร์ตนะคะแล้วก็ข้างในมีน้ำพุAs you're contributing to this work co-creatively as you are now, you're beginning to contribute to the transformation not only of Earth, but the way things are run in the entire lower planes of time and space. ตอนนี้นะคะพี่ก็ได้เป็นผู้ส่วนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น co-creator ในร่วมสร้างสรรค์นะคะที่ร่วมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะในโลกของเราแต่เป็นการร่วมการเปลี่ยนแปลงทั้ง lower worlds This you, this one power, this one sound, flows through us for our benefit, but it moves onward for the benefit of others. It goes to the galactic core,
the shaft of light in the center of the galaxy and goes back up to source itself. Never stops moving. เพราะว่าสนามพลังงานหิวนะคะก็คือจะส่งมายังพี่แล้วก็ส่งต่อไปยังทุกคนเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะก็จะส่งไปยังใจกลางกาแล็กติกด้วยนะคะแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปแล้วก็วนกันไปวนกันเป็นลูปไปนะคะ I give respectful thanks to these friends from out of town, from off-world, for the work we do together. I am always respectful of their presence. I would recommend you thank them. Don't worship them. Respect them. That's all that's required. สกอตแสดงความเคารพกับบีอิงต่างๆที่เขามาช่วยพี่ในครั้งนี้นะคะสกอตก็อยากให้พี่แสดงความเคารพและขอบคุณพวกเขาด้วยคือการแสดงความเคารพไม่ใช่การบูชานะคะแต่การเคารพกัน Now the pyramid behind your head that you're sitting in front of is smooth golden-sided with a quartz cap and it has a fountain in it. So the one you're using now takes on a different form. It has no implants in it. ตอนนี้นะคะพีระมิดที่พี่ใช้อยู่ในทางโลกของพี่เนี่ยนะคะมันก็คือเปลี่ยนพลังงานถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะก็จะมีน้ำตกอยู่ในนั้นด้วยนะคะ Now, when you're comfortable, open your eyes. ลืมตาได้เลยค่ะ That is a secondary implant removal journey. นั่นคือการเอา implant ออกนะคะการเดินทาง It's permanent. It cannot be reversed. เป็นการเอา implant ออกอย่างถาวรมันจะไม่ถูกกลับมาฝังกับในตัวพี่อีกในสนามพลังงานอีก What's most important is that you will experience the knowing of this with your own certainty in time. สิ่งสำคัญก็คือว่าพี่ควรจะต้องรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยตัวพี่เองนะคะเมื่อถึงเวลาพี่ก็จะรู้และเข้าใจอะไรมากขึ้น It's necessary for people to have direct experience outside of the negative atmosphere that's on Earth. เป็นเรื่องสำคัญนะคะว่าที่เราควรจะต้องมีประสบการณ์ตรงอยู่ที่นอกบรรยากาศโลกนะคะ Shantial and Tonaltial will continue to work with you at night when you're out of your body, both with secondary and the primary implant, but you need to do the work to connect with them. Just go through the hue, close your eyes and connect with them before you go to sleep. ชอนทิลกับโทโนทิลจะมาช่วยพี่ในการเอา secondary implant กับ primary implant ออกนะคะแต่ว่าพี่ควรจะต้องมีการทำงานร่วมกับพวกเขาด้วยนะคะโดยการมีการเชื่อมต่อกับฮิวนะคะตอนเวลาที่ก่อนที่พี่จะหลับนะคะ Do it without effort. Do it with childlike wonder. Do it with the joy of experiencing and awakening new things, and it will work beautifully for you. เวลาที่เรามีการเชื่อมต่อพี่ทำเหมือนพี่เป็นเด็กๆไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดอะไรทำไปด้วยความเบิกบานนะคะและประสบการณ์ต่างๆอาจจะเข้ามาหาพี่เอง This concludes this journey for อัน now. นี้ก็ตอนนี้ก็ Thank you, Shortil, Tonotil, and all master being, especially being who allow us for private journey, private session today for Thai people. It's my privilege, and you're very fortunate because I'm being consulted to not continue these one-on-one journeys in the near future. It's not possible physically for either Pari or I or anybody to do this for 2 billion people, for instance. But it is possible for me to continue to guide private journeys, or not private journeys, but group journeys, to get a lot more of this done for many more people. คือเราไม่สามารถทำกันได้แบบวันอย่างเงี้ยได้กับประชากรคนบนโลกให้ครบหมดทุกคนนะคะทีนี้จะทำกันได้ในรูปแบบที่ดีที่สุดก็คือออกมาในรูปแบบของกรุ๊ปเจอร์นี่เพราะจะหลายๆคนสามารถได้ประโยชน์พร้อมๆกันไปเลย Which includes you if you wish to go further. You can anyway on your own, but it can help. It can help. รวมถึงตัวพี่ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าพี่อยากจะมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นไปซึ่งสกอตบอกว่าพี่ก็สามารถมีประสบการณ์ตรงของพี่ได้ด้วยตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาร่วมออกเจอนี้ด้วยมันก็จะยิ่งช่วยพี่ได้ไปได้มากไกลขึ้นมากขึ้นเลย May I suggest, since this is recorded, that you take a couple of days and get comfortable in a chair with a cup of tea or something and turn your phone off. And when you're ready and not afraid of the future or the present, go on the journey a second time. ก็แนะนำว่าอีก 2-3 วันหลังจากนี้นะคะพี่มากลับมาฟังเจอนี่อีกครั้งหนึ่งทำในเวลาที่เรารู้สึกสงบไม่มีความกลัวนะคะแล้วก็อยู่สบายๆอย่างเงี้ยค่ะ No matter what we're doing on earth for this body, I will be there with you.
ไม่ว่าสกอตเขาจะทำอะไรอยู่ในโลกขณะที่พี่กำลังจะออกเจอร์นี่อะไรอย่างเงี้ยนะฟังซ้ำเนี่ยสกอตเขาก็จะมาอยู่กับก็ไปกับพี่ด้วยเสมอ You have friends in high places now. เขาบอกว่าพี่เป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันที่แบบอยู่ข้างบนด้วยกันนะคะตอนเนี้ย This is a good thing. This is a good thing. Thank you Scott thank you Pari I will do what they don't do on earth. Some Middle Eastern people do this, like salutations. It really should be this way. คือนี่คือเป็นการทำที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าคนที่ตะวันออกกลางเขาจะทำลงใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาการแลกติกเนี่ยเขาจะทำขึ้น See, they're trying to pull God down to them. This is not possible. We have to go to the source the other way. เพราะว่าคนเข้าใจว่าการทำแบบนี้ก็คือการเอาพระเจ้ามาอยู่กับเราแต่จริงๆแล้วเราต้องทำแบบนี้เพื่อขึ้นไปอยู่กับพระเจ้า Makes sense to you now, right? มัน make sense ใช่ไหมคะ Because you knew this wisdom once. It's being returned to you. เพราะว่าปัญญาอะไรของต่างๆแบบนี้พี่ก็เคยรู้ตรงนี้มาก่อนนะคะตอนนี้ก็กำลังถูกนำกลับมาให้พี่